Мӕздӕджы районы пъӕлицӕйы кусджытӕ сарӕзтой профилактикон мадзал. Йӕ сӕйраг нысан – цӕстфӕлдахӕн митӕ чи аразы, уыдоны сбӕрӕг кӕнын. Мадзалы фӕлгӕты бынӕттон цӕрджытӕн ӕмбарын кодтой, цӕстфӕлдахджытӕ цавӕр гӕдымитӕй фӕпайда кӕнынц, уый. Фыдгӕнджытӕ арӕх кары адӕммӕ ӕрбарвитынц хъусынгӕнинаг, уӕ бинойнаг фыдбылызы бахауд ӕмӕ йӕ хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ, зӕгъгӕ. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй ахӕм уавӕры куы бахауой, уӕд тагъд ма кӕной. Фыццаджыдӕр сбӕрӕг кӕнын хъӕуы, уыцы хъусынгӕнинаг раст у ӕви нӕ, уый. 2019 азы фыццаг ӕхсӕз мӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ цӕстфӕлдахджыты митӕй фылдӕр ӕфхӕрд баййӕфтой кары адӕм. Уымӕ гӕсгӕ профилактикон мадзалы архайынц постхӕсджытӕ, социалон службӕйы ӕмӕ банчы кусджытӕ. Цӕстфӕлдахджыты азары куы бахауат, уӕд уӕхи ма стыхсын кӕнут. Фыццаджыдӕр сбӕлвырд кӕнут, ӕцӕгдӕр уӕ бинойнаг фыдбылызы бахауд ӕви нӕ. Уый фӕстӕ хъусынгӕнинаджы тыххӕй фӕхабар кӕнын хъӕуы пъӕлицӕйы хайады кусджытӕм.